nature. La rivière. La rivière. L'eau de source. L'eau de source. Cascade. Cascade. Te pape i roto i tōna rauraʻa e uiuihia nei teie mau tamariʻi, 8 haere atu i te 10 matahiti, rātou nō Tuauru, Fareroʻi, e Hitimahana. Quel type de maladie on peut avoir si jamais, voilà, par mégarde, on va boire l'eau de la rivière ? Leptospirose. La leptospirose, une maladie qu'on entend souvent. Gastro. Et la gastro aussi, hein, la mal au ventre. E ʻia tāmau ʻāʻau teie mau tamariʻi i te parau, e faʻaʻohipahia te tahi mau haʻuti. Il prend la balle, il jette jusqu'à ce que ça s'accroche. Nō te mea, teie mātou faʻaʻite noa ia rātou te mau hōhoʻa, tē rātou tāpeʻa, faut faʻahaʻuti ia rātou, tāpeʻa maitaʻi ia rātou teie te haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te pape, hein. E ʻia oti te haʻapiʻiraʻa, e haere ai faʻahaʻuti i te tino i rāpae au, ʻua naho te parau o te tuʻeraʻa pōpō. ʻA hoʻi mai te mau tamariʻi nei te mea pae tūʻaro, terā paʻi ia tā mātou pauroa te parau tamariʻi nō Mahina nei, haere mai pauroa rātou i nei, te paʻi vāhi tā mātou e AS Vénus nei, nō te tūʻaro, mea rahi tā mātou tūʻaro i nei. Nā tamariʻi e 60 atoʻa ra nō Mahina, tei riro e ʻāfaʻi parau i roto roa i tō rātou iho ʻutuāfare.